meðan að þetta góða hljófæri hérna leiður mér að röla. Ég var ekki á staðnum þegar ákvöldu klysja, en hvernig ég held að var gerst var þeir voru bara eitthvað heima í Þormóði og þau fannst Uzi verið sem klysjukennt nafn. Þá voru bara eitthvað klysjukennt, klysja, okkur það ekki bara fínt nafn. Jesús, hann hlættist í ödul og jarmaði það út á götu að Guð væri góður gildi lífs fróðu. There's a window, and a window's made of glass. Thank you.